Bondia ba maluk jornalista, haree-na'in, rona-na'in sira hotu iha territóriu Timor-Leste laran tomak. Ohin hamutuk fila fali ho ami, portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi partilla informasaun ligasaun ba insidente grave ida ne'ebé akontese horikalan ba ami-nia membrus PNTL feto ida iha parte Matadouro nian. Iha por volta oras tuku 9 liu minutu 30, horikalan, Sentru Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste simu informasaun katak iha akontesimentu tiru an ida ne'ebé akontese iha parte Matadouro. Nune'e, Polísia Nasionál Timor-Leste hakat kedas ba ekipa husi patrulha nian, hakat kedas iha fatin ne'ebá. Depois halo koordenasaun, lori kedas vítima ba ospitál hodi tenta salva nia. Maibé atu hato'o katak ekipa husi Ospitál Nasionál halo esforsu hotu-hotu, infelizmente labele salva nia vida tanba lakon raan barak i kilat-musan ne'ebé mak kona ba nia ulun, i rezulta nia ulun hetan grave. Nune'e, agora daudaun Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi ekipa forensik servisu hamutuk ho ekipa ospitál nian, hein hela prosesu autópsia hodi bele aprezenta mós ba tribunál. Ekipa investigasaun halo nia servisu, forensik laboratóriu mós halo nia servisu, hein katak sei bele finaliza iha tempu hirak oin mai. Hodi naran Komandante Jerál nian, ami hato'o mós sentidu kondolénsia profunda ba família enlutada, nia kolega, belun-di'ak, belun servisu sira ne'ebé lakon ami-nia ajente ida ne'ebé mak di'ak tebetebes durante ne'e dedika an tomak ba servisu profisionál polísia nian. Polísia Nasionál Timor-Leste mós apela nafatin ba família atu iha koordenasaun di'ak ho ami para prosesu investigasaun ba karik buat ruma ne'ebé mak ami presiza rekolla, husu atu koopera ho ami. Obrigadu. Iha evidénsia balun liga ba kilat-isin no imi-uluk sira ne'ebé maka ne'e, nia iha indísiu ba nia tiru an rasik ka? Prosesu investigasaun sei la'o hela, kilat, imi-uluk, fatin akontesimentu agora daudaun asegura ona husi parte forensik nian, ne'ebé investigasaun sei rekolla dadus hotu-hotu, evidénsia hotu-hotu para bele hanesan dadus ida ba ami hodi aprezenta ba MP. Karik iha polísia iha ona informasaun ruma liga ba motivu husi akontesimentu ne'e rasik? Rekolla hotu, agora daudaun rekolla hotu ona prova sira ne'ebé mak ita presiza hodi bele hatama iha prosesu laran. Signifika daudaun ne'e mate-isin sei kontinua rai iha Ospitál Nasionál hodi prosesu autópsia? Ami prepara hela karta hodi husu mandadu autópsia ba tribunál, karik ema hetan ona karta, prosesu autópsia sei komesa iha ohin ou aban nian. Nia naran saida no nia idade ne'e? Ninia inisiál EPLM, nia diviza ajente. Ajente. Ajente servisu prinsipál? Iha parte Unidade Espesiál. Komandante, kazu hanesan ne'e, tiru an la'ós foin mak akontese. Antes ne'e akontese, nia fukun loloos ne'e oinsá? Ita labele julga ema ida, ita respeita nafatin ba privasidade família nian, privasidade ba mate-isin nian, i buat hotu-hotu prosesu investigasaun sei termina. Maneira meius atu rai kilat iha uza no rai kilat ne'e oinsá? Oinsá? Ida-ne'e, ami hanoin kompeténsia Exelénsia Komandante Jerál nian atu orienta ekipa husi GIC, no mós husi Justisa nian atu haree tuir. Tanba iha regras klaru, katak membru ne'ebé mak fora husi oras servisu labele lori kilat ba uma. Além de ida-ne'e mós nia servisu seluk hanesan pesoál ba CSP nian, ita haree nia parte ida bele autoriza, tanba nia kualkér tempu akompaña ita-nia alta entidade sira. Nia hanesan ajente nia la'ós CSP, oinsá nia bele lori kilat ba uma? Hetan husi ne'ebé la'ós? Nia loos, nanti be informasaun katak nia daudaun ne'e hala'o hanesan Korpu Seguransa Pesoál ba iha SEATOU nian atividade, loos ka lae? Loos.